Fangorona feo ty fanambara soa amy volambezo. Henteo, Janjino, Dareo. Boky fahatelo. Fahareba baka aminjanahary. Safafa mpilira. Akory aby ry longo e. Am tantara toy ato rahaizantsika ty fomba nandombanjanahary ty olo Israely reo, soa anjebaky rafindrozy rey. Ka saky tamitsy ty fitantara ty raike, ka haliny ty mamaliky boky io amy ty ambaliky ao. Sary voaloha e. Josoa nialy ta mamalekita reo. Tsy nanantany ho anjozy olo Israely reo fa nikarikarioko tankeakeakany avao. Mosesy ty panday anjozy. Nifily mpamarakiraiky mananara Josoa zay amizay Mosesy toy mba ho be maramila ireo. Nanafiky Israely reo amizay ny malekita reto tamy tinjaiky, ka le huy amizay Mosesy tamy Josoa. Mitingina lelahy raiky ho antsika iha, lendenahy ala malekita reo. Fa lafa loakanjo, hitsanga nabo vohitsy aho, le hitanjaky fitonjanahary iny antanako etoy avao. Ka lafa natsanga Mosesy amizay fitono iny no nitantehy le nanjary nihanahery Josoa no Israely reo, ka le naharebaka malekita rey. Fe, nivozaky tana Mosesy iny, ka le tsy nahatafakatsy fitono iny sasy, le nimpolona herinjay ka malekita rey. Fara le nisy lelahy roe nitanjaky tana Mosesy iny tanaty haly raiky iny. Le njanahary amizay ty nandomba Josoa hanjebaka malekita reo. Lelahy roe reo nitanjaky tana Mosesy iny, le Mosesy amizay ty papitsanga fitono iny. Ty olo njanahary la ta ihenja lafa rozy ro miaraky mitantehe, soa harebaky ty rafy. Tsy ia zay fa devoly eo. Huy tiasa Jesosy anaky njanahary nampita maty mpanompo e. Laha misy roa areo mifanainka tany etoy jamino zay, ka hangataky raha zay, le ho azo baka mibabako andanitsy any. Fa njiaia ty vore ty olo na roa na telo amy ty anarako, le ho anivonjozy eo aho. Sary faharoe. Ty pisafotany no ty voankazo takanana tao. Nampita manjanahary Israely reo tany Kanana io. Avy amizay moa ty andro, vinulanjanahary Mosesy hanirak'olo isafotany zao. Le nandefa 12 ambalahy amizay Mosesy, tanaty zay tao Josoa no Kaleba toy. I lafa 40 andro tafara zay, nimpoly bakany lelahy rey, ka le tiasanjozy tam Mosesy. Niavy tam tany naniraha ao anay iny any zahay. Le nihita ay fa atsiky ronono tantely tany io, toa ty vokatsy nandesy ay bakany. Fe mahery ty lo mipetsaky amy tany io ao, noho mila koro arikatiky tanà io. Bakeo, ty napakaleba ty safara raiky azy nivola ine, le huy i. Ndao tsika hoane, soa hahazahoantsika raha reo, fa horebatsika vata irozy. Le huy ty asa lelahy raiky niaraky taminjozy zay. Tsy mahazo mandehany tsika fa mahery mandilatsy atsika ny rozy reo. Le nanjaty ratany sy nafonjozy io rozy. I halikine, nitoreo noho nimenimeny tampinday anjozy reo, Mosesy, Arona, noho njanahary olo rey. Nimeloko njanahary, futo tsy natoky azy olo reo. Fara le nandesy inimpolo tankeakeakany njaiky tanaty 40 tao rozy. Le ze Israely tsy natoky njanahary rey, ni maty tankeakeaky tany aby. Sary fahatelo. Nitsaka ranobe anak Israely rey.
Josoa ty tiningin-Janahary handay Israely ireo lafa nimaty Mosesy. Lehoy ty asa tamy Josoa. Fa nimaty Mosesy mpanompoko, ka ndenaya no olo Israely ireo hitsaka rano Jorodana io, handeha amy tany hameako anjozy zay. Mahere zano mifatsara, fa ia ro ampandovako tany toy, le tany azy fa nifantako tamy ty raza efa hameako azy io. Nifanta tamy Josoa Janahary fa hiaro azy ie, le nandily azy mba hidary ty safà e. Bakeo, natoron Janahary ahy Josoa ze raha toky hatao e. Le nivola tamy Josoa ty toky hatao ie. Nana vata raiky atao vata fanekea zay pitaka azomanga Israely ireo. Tanaty vata io ro nasia vatopisaky nisililin-Janahary rey. Napandesin-Janahary anjozy hitsaka rano Jordana io vata fanekea ine. Nibe ty rano tamin'ny anjo, fe lafa vo nijobo tao ty tombo pitaka azomanga rey, le nijanotsy ny ola rano iny noho ny maiky. Nitsanga tamy tany maiky tanivo rano Jordana iny teo avao pitaka azomanga rey, zisiky nivitaty fitsakia olo aby rey rano iny. Janahary le te hanoro antsika fa lafa iro maniraky, le mila manoriky noho matoky azy tsika, so holomba e amzy raha iaby ampanovy e. Sary fahaefatsy. Nikopaky lakoro Jeriko ine. Nifitaky tankanana tao marikitsy tana Jeriko io Israely rey. Le zao tiasan-Janahary tamy Josoa. Igny fa namaiko antana ao Jeriko noho ty mpanjaka e, reksy ty lelahy mahery. Kandena mihodiky tana io ndraiky nareo mpanafiky aby io, eny anjo ty hanaova areo raha zay. Le asio pitaka azomanga fito manday antsiva ty aloha vata fanekea iny eo. Le lafa amy ty fahafito anjo, io dio impito tana io, le ampitsoho antsiva amizay pitaka azomanga reo. Ka lafa mikoiky maneno mare antsiva iny ka re areo ty feo e, le hikorakoraky mare fokon'olo reo, ka le horopaky amizay ty lakoro tana io, le samby hanganiky hanao ze hay iaby ty olo. Le natao ry Josoa noho olo rey aby ze raha nandilian-Janahary anjozy. Niropaky amizay lakoro Jeriko iny, le naharebaky tana io Israely rey. Nivola tamy Israely rey Janahary mba tsy hangalaky nje raha raiky amy raha amy tana io ao rozy, fa voahozy aby ty raha ao. Fe azy raiky mananaraka ana zay, nivaza ty safan-Janahary, mbo volaniko amy ao ty mikazikazy lafa farafara ao. Sary fahalimy. Botsy baka ay ao Israely rey. Nisy tana raiky rafa Israely reo zay ty nariniky Jeriko tao. Ay ty anara tana io. Mila tao Josoa ty harebaky tana io, ka le nandefa lehilahy hanenty tana io soa ie. Lafa nimpoly amizay mpisafo tana rey, nivola. Aleo tsy ty olo iaby ro alefa fa tsy maro roze. Fara e, lekelekely avao ke ty maramila nalefa i Josoa hanjebaky ay reo. Fe, fatsatsy lahy ay reo, ka le tsy nisy dika aminjozy ty nanjebaky Israely rey. Nitavanay ty ila amy Israely rey, le ty ila ni maty. Bakeo, nihohoky taloha vata fanekean-Janahary iny eo ry Josoa reky tsy olobe Israely rey. Le hui tesan-Janahary tamy Josoa. Miongaha, manino ia mihohoky manao hotoy io? Nandika faly Israely rey fa tsy nidary ty fanenkea fa nandiliako anjozy. Nala anjozy volamena no volafolo toky hatao antsanon-Janahary ao rene sady mbo navandika rozy. Zay foty mahavy anjozy tsy mahapetsaky taloha rafinjozy reo teo. Le vinulan-Janahary sanja Israely rey hametsaky volafoty no volamena rey antsanon-Janahary ao. Raha manahaky io ro ahaizatsika fa lilovin-Janahary ze olo tsy manoriky ty safà e. Tsy vita ty mamono ty vatatsika tsika lafa tsy manoriky ty safan-Janahary, fa mamono ty hafakea. Sary fahaeny. Nikabaria kana i. Navory Josoa talohan-Janahary eo Israely rey rozy aby.
Natoron-Janahary azy fa akana nandika faly eo. Ka Lehy tiasa Josua tamekana. Volano amiko ze raha natao ao ka misy avony je raike. Lehy tiasa akana. Eka, zao vata iro nandia ty Janahary Israely io. Lafa nahita kapotsasoa noho jala volafoty miaraka amin'ny bolokom-bolamena azy nirinaran-Janahary fa tsy azo alarey, de tsy nahaliny lay aho, ka le nalako nalevoko tambany tany amin'ny tranolaiko iny tao. Le nisy lelahy amizay napangala raha rey, le nanesy azy amy Josua eo. Lafa bakeo niny amizay, akana ho tia saverena erekty ze hanana iaby, tino rotoro fa zay ty nandilian-Janahary. Lafa niafaky tamy ty helo in-Janahary, Lehy tiasa tamy Josua. Ka mavaka no ka miasa loha iha, fa andeso miaraka amy ao fokon'olo no maramila reo, le ndana iliro areo aireo. Nanenkan-Janahary amizay Israely rey, ka le nahavaly airey rozy. Hitan-Janahary aby ze raha ataotsika na soa na raty, tsy afaka avony azy zay. Fa laha vata manaingy ty hakeo tsika, le manambara azy amy-Janahary, le ho liovy ty hakeo tsika. Sary fahafito. Nijany masoandro noho vola iny. Fa namotsy navaka Israely rey olo amorita raty fanahy rey. Niharo raiky mpanjaka limilahy rey fa hialy amy Israely rey. Janahary nivola tamy Josua, ka mavaka azy, fa raha fantana ao reo. Tsy raha hisa hasaky hijano aloha ao reo ronje raike. Le roso amizay Josua noho miaramila irey hiala amin'ny amorita reo, fe namoko tilay amorita rey. Mbo nandatsahan-Janahary havanjaka rozy ka le nimaro ty nimate. Nitohy tanaty tianjo raiky aline. Nitantehy tamy-Janahary amizay Josua, ka le naen'ny-Janahary amizay ke masoandro noho vola iny, zisiky ty hanjebaha Israely reo rafy irey. Mbo tsy nisy raha nanahaky izay indraindraiky ty tantany teto. Nilomban-Janahary Israely rey so anjebako olo raty takanana tao rey. Zisiky amizao Janahary, le mbo mandomba ze olo mialy amy ty rate. Sary fahavalo. Josua nanoro olo rey. Lafa niantitsy Josua navory iaby olo Israely rey. Nampitiarovy anjozy ty raha bevata nataon-Janahary tamin-jozy. Le hoy tiasa tamy Israely reo. Le mahareta soa nareo hidary no hanao ze kila raha voasoratsy amy bokin-dily Mosesy iny ao. Fa laha nareo ro manompo no manenkan-Janahary raiky no ho to io, le ho roa hitanà be no mahery rey hiala nareo. Le nareo ty handova tany Kanana toy. Fa laha nareo ke ro manorokin-Janahary hafa, le ho ripaky tsy hisy tavela amy tany soa nampitamany anareo toy. Ka vetsevetseo areo soa, ia ty hololohazy areo. Ry longoko. Janahary le nitanjaky ty safana ampitamany hoay Josua no olo Israely rey. Namea itany roze no mbo naharebaky ty rafy Ty devoly rafitsika io. Fe tsika kefa manapitariky be azy fa naharebaky devoly iny. Iro Jesosy Kristy tompo azy anan-Janahary ine. Mila lolohazy tsika no heke tsika Ka hoay ze kila olo teano manoriky azy, le fa nampitaman-Janahary fa hanova pilasy ho azy andanitsy any. Janahary io mitanjaky ty safa ampitamany Ka manao kory ty vetsevetsy ao amy androandroany zao, le tsy hitigny ty hilolohan-Janahary no Jesosy Kristy va iha? Sary fahasivy. Debora nivola ho ahin-Janahary. Nivaliky tamin-Janahary olo Israely rey lafa nimaty Josua. Nanompo tin-Janahary Kananita reo rozy. Tininjy Kananita reo amizay Israely rey no mbo nampijalenjozy kea. Debora ty pitariky Israely reo. Ampelalako hitsy Debora toy. Maro ty olo mila hevitsy amy le ikero papilongo lafa misy ty aly.
Ny fofotsie nanao ze himpolia Israely rey amin-Janahary. Injay kanjo nikinay Debora Baraka toy. Baraka io pitariky maramila Israely reo. Le huy tiasay tamy manandesa lelahy ray alambohisy tabala any iha, fa ho avy ao Sisera no maramila kanana reo hiala miao. Fenjanahary hampaharebaka anao. Navakat Baraka ka le huy tiasay tamy Debora. Laha tsy omby eo miaraka amiko iha, le tsy mahefa zaho. Le huy tiasa Debora namaly azy. Ndao fa ombeo aho, fa le ty tananampela ro haletaky Sisera reo amitoy. Ry longoko, ty olo aby le tokony hanompo-Janahary velo. Mandomba ze kila olo matokony ho manompo azy Sary 10. Janahary mandomba so ho rebaky Sisera. Tinary i Debora no Baraka ho ambohitsy tabalany maramila Israely rey. Nimbeo ke Sisera no Kananita rey hamaly Israely reo. Nanasarety visy 700 isaky fandesy mialy rey zay Sisera. Mbotandala hanafiky Sisera vao ry Baraka no maramila Israely rey. Le fanasabadidan-Janahary ty filamina maramila Kananita rey. Le namoko tilay rozy. Nihinia maramila Israely rey rozy. Le nilinentalentanjozy tamy meso lavalela rey. Noho ty fandomban-Janahary le nahasaky no naharebaky maramila Kananita rey, maramila Israely reo. Sisera raika avao ro nivotso tse foto nijotso tamy kalesa vy le bakeo nandeha tomboky. Sary 12. Nirebaky Joela Sisera Nilay tamy trano ty ampela raiky mananara Joela zay Sisera toy. Tsy foky Israely Joela io, fe nilongo tamy takanana reo ty olo Le huy tiasa Joela tamy Sisera. Manganiha mbeto ka mavaka. Le nimba mtrano ampela inimbo Sisera toy fa hivony. Le namea ronono, le nisafora isiky, ka le niazonjoro amizay Sisera Bakeo niny amizay, nangalaky voloso le nimba amy Sisera mbeo, amy Sisera ambony roro iny. Teo amizay, natsato tamy fihiriva Sisera voloso iny, le nipotipotaky ka le nipotitsy tampasy teo. Lafa nila Sisera amizay Baraka nikaihy Joela ka le huy tiasay. Avia bakao fa hatoroko anao olo ilà ao zao. Intia ty faty Sisera niampatsy teo, mborekitsy voloso tamy fihirifa iteny iny. Sary 12. Nanao fety Israely rey. Janahary ty nanome hery Israely reo soa harebaky Kananita rey. Niantsahira fanjengean-Janahary Debora no Baraka. Nisinisin niaraky tamindrozy ke fokon'olo rey. Nahavaraiky androzy ty fananandrozy pitariky so manahaky Debora. Manahaky reny io ty nifanandesandrozy azy. Rinengindrozy ke Joela, foto tsy navaka Sisera Ampela roa reo ty nandesin-Janahary handomba Israely rey. Ry longoko, Janahary mampiasa ze raha iretsi-retsitsika ho malemy handrebaha ty fatsatsy. Tsika iaby io le samby rafy ty devoly. Nalefanjanahary ato iana ine, Jesosy Kristy zay. Le nenga ho maty tandako roa eny so ho rebaky ty devoly. Teo ro nanandesa ty fandilova ty hakeo tsika iaby. Ty hakeo ty olo nahafaty Jesosy, le nataonjozy ho malemy Tiaronao mo hoe nanao akory ty nandrebaha Israely ty rafy ibaka amy ty herin-Janahary? Jesosy kely nandrebaky ty devoly, azy rafy ty olo iaby taminy maty tandako roa teny iny. Bakeo, le nivokatsy ny velondraiky Ty fivokara Jesosy ho velondraiky ro manoro, fa rebaky ty hakeo, ty fate no ty devoly mamehy ty olo iaby. Baka amizay ty nahapotaky antsika iaby amy ty hery ty hakeo Ka androany, baka amy ty hery Jesosy Kristy, le afaky handrebaky ty hakeo noho ty hery ty devoly tsika. Foto fa namea Jesosy ze panoriky noho panenky azy aby ty haveloma tsy misy fitapera
Ka laha zay, ndao tsika hiantsa no isinisiny hanjaigna-janahary raiky noho to io. Sary 13 Gideona no tenjelin-janahary. Tsy nanaikan-janahary ndraiky olo Israely rey, ka le nanao raha raty. Baka amizay, le nengan-janahary ho fehezy Medianareo anaty 7 tao rozy. Sinimba Medianareo aby ty vokatsy Israely reo. Fara nivaky tro tam-janahary amizay Israely rey so holomba Iny zay kanjo nisy lelahy raiky mananara Gideona zay namofoky vary marikitsy ty famiaza voaloboky. Fe navony Medianareo raha tao io. Niboaky tam Gideona ty anjelin-janahary le nivola. Tahin-janahary la ia lelahy mahery. Le hui Gideona namaly azy. Tahin-janahary zahay ka manozanay aby kila tany toy. Fe nifatsarin-janahary Gideona ka le vinula Nde na mihery ao henany zao iha, le avoto baka am tana Medianareo Israely reo, fa zaho ro maniraky anao. Hay Gideona fa olo malemy no tsisy dika ivata iye. Fe nivola tamy avao ndraiky anjeliny. Humbako iha le hureba ao Medianareo. Namay Gideona hany amizay anjeliny. Tinonjo anjeliny tamy ty fitono amizay kia haniny, le avy le nisy afo nandoro azy. Anjeliny kia nanjavy tampoke avao. Avy le nihay Gideona amizay fa njanahary nivola tamy ine. Njanahary le mamitamafa handomba ty olo jusky fara iye. Nombo i avao kia ro mahery afaky mandomba tsika hanao ty topo Nje tsika ro mametsivetsy fa malemy vata Sary 14 Gideona nanorotory ty fitantehea am-janahary hafa. Nitantehy tamy ty njanahary Kananita re ty longo Gideona. Bala noa Seraha ty anara raha reo. Hui ty asan-janahary tamy Gideona. Aku Paula tabaibala zay babao, le tapahon kia Seraha nila le miasala tabu hoahin-janahary iha. Navaka olo ro Gideona fe le nurihi avao safanjanahary iny. Lafa nihaly amizay ty anjo, nila fulahi le nakopakopanjozy raha rey. Niampo ty heloka amizay ty olo toka le nainanjozy hamono Gideona. Fe narova baba iye, ka le hui ty asanahoda iny. Lahan-janahary vata raha reo, le angaho arohi lahatsoahy ty vata Fe tsy nisy raha niboaky ty taony je raiky. Ry longoko, janahary lebe mandilatsy ty njanahary vita amy ty hazo na amy ty vato nje amy ty raha hafa. Ka ndao tsika lay mba hatahotsy no hanoriky njanahary azy velo raiky noho to io. Sary 15 Ninorano ty maramila Gideona. Nivory Medianareo fa hiala amy Israely reo. Namory ty miaramila Israely reo kia Gideona. Fety asan-janahary tamy maromare olo ao reto. Kanjaien-jaie ro matahotsy no mangitikitike le aleo himpoly. Le nimaro tamy maramila Gideona re tinuly. Fe mbo nivola tamy Gideona avao ndraiky njanahary. Mbo maro avao olo ao reto ka zao ampijotsoan-jano eo rozy. Leo ty hanenteako ze handesy ao amindrozy reo. Le nampijotso Gideona tanjano teo ty olo mba hinorano. Maro tamindrozy ty nandohaly ke lafa ninorano. Fe ty 300 lahy kea nangalaky rano tamy ty tana le nitsela. Le hui ty asan-janahary. Azy 300 lahy nitsela rano re ro handombako anareo, ka hanomezako Medianareo ho antana ao. Sary 14 Nihodidy lapa Medianareo lehilahy Gideona rey. Tsy ty raha fahalako nja maramila Medianareo, le atao valala miakatsy re ty fanenty anjozy. Tsy nihaisay ty ramevan-jozy lafa rozy ro nijano tambaibo teo. Gideona mi io tsy nana lahatsy 300 lahy re avao.
kanefa ny Janahary nivola azy am'izay raha tokony hatao iaby. Namea Gideona ny tsivany ho sihoa misy jiro kiraikiraiky aby rozy. I nivaky mira ty haly, natanjozy arikatoky tanà Mediana reo. Le niaraky nitsoky antsiva am'izay rozy aby no samby nipaiky ty sihoa ino nikoraky hoe, meso ben Janahary no Gideona. Navaka am'izay Mediana rey, ka le nifamonony tao rozy. Nitava ty ainjozy tam lelahy Gideona re Mediana reto. Naniraky olo hikaiky zy lelahy tavela am lelahy Israely pialy re Gideona. Nania Mediana re rozy le vinononjozy ty ankamaroa e. Ry longoko, le tofa mety malemy vasa tsika, fa laha tsika ro matokony ho manaiky ny Janahary, le holombay isoa harebaky ty devoly rafitsika bevata. Sary 17 namono biby ty Samso. Nivaly tam Janahary ndraiky Israely re lafa nimaty Gideona. Baka am'izay, le nengan Janahary nililovy ta Filisy reo rozy. Bakeo Janahary naniraky pitariky raiky namea ihery soa hahasarombaky Israely rey. Samso ty anara e. Lafa ta Filisy tam Samso tao ty fanahin Janahary, le nanjary fatsatsy mare ie. Ka nisy ampela raiky ta Filisy zay te Samso, ka le huy tam baba e. Le fa i avao ro alahoay fa i ro mahavariaky ahy. Lafa nandeha tam trano ampela intany am'izay Samso i, nisy biby zay nanafiky azy. Ka i ma le olo fatsatsy vata iny ka le nimaty tam ty tana avao biby iny. Le nivali ampela iny fe tsy nanisy dika iazy. Meliko tamin'iny am'izay Samso ka le nahafaty ta Filisy 30. Ry longoko, ty olon Janahary le toko hanambaly ze olo fa matokony manoriky ny Janahary avao no midary ty lily manahaky azy. Sary 18 Samso no ty amboaly ta tany Mbaritene. Ita faratatoy, nimpolina na Filisy an'izaiky lahy Samso toy fa hisafo valy ine. Fefa nampanambali baba olo hafa ampela iny ka le huy tiasa Samso. Manankatoa aho henan'izay njahanao raha ty ta Filisy reto. Le roso niboake, le nanambotsy amboaly 300 isake, le narohy ikiroa ty uhi alika rey. Le nanjohiza ilahinjiry ty tanivo alika rey teo, le navari ta tany mbary Filisy reo ane. Ni maya am'izay ty vary ta Filisy rey, nihezy ta Filisy reo am'izay Samso i ka le niavy a Joda tany rozy hanambotsy azy. Rino Israely a Joda reo am'izay Samso i le namianjozy ta Filisy rey. Bakeo niavy tam Samso tao ty fanahin Janahary ka le nahery ie. Le nitinapa iaby taly namehy azy rey ka le nangalaky boriky ie le nahafaty lahy 10 raiky. Sary 17 tinapa ta Filisy reo volo isa miso iny. Mbo tsy nitinapa isa miso volo iny njainjaiky. Volo ilava iny ro manambara fa baka am Janahary ie le zaike ty mahafatsatsa azy io. Ni te ampela ta Filisy raiky hafa ndraiky ke Samso i, Delila te anarampela io. Natay ampela iny ze hevitsy ahaize ty sekere mahafatsatsy Samso io. Fara ile nivaki itamampela iny avao, ka le huy tiasa e. Janahary no nivola tam babako no neniko mba hatokanjozy am ty fanompo azy aho. Laha voloko ro harata, le malemy zaho. Indraiky haly am'izay, lafa niroro soa Samso, nikaiky ta Filisy reo Delila. Nitinapanjozy volo Samso iny, le nalatamy ty herin Janahary ke le nanjary nalemy ie. Nirohiza ta Filisy reo am'izay, bakeo le nakatsanjozy ty maso le nampesanjozy tangajao i. Fe nitiry avao ndraiky volo Samso iny lafa tafara tato. Sary 20 nipotehy Samso ta Filisy reo. Le vata inanitsa ta Filisy reo lafa nigaja Samso i,
noho lembonana fomea fisinisinia ho ahin-Janahary indrozy io mpanday tafilisy ireo iny. Nalandrozy baka ngaja Samso jiky ine so atao fikizaha mason'olo maro eo. Ny maro mare ami io ty olo tantsano ben-Janahary ao, le mbo misy olo 3,000 ke ty tanabotsano tao. Bakeo nataondrozy fihehea teo i. Le hui tiasa Samso tam pamaraky nanday azy ine. Engao tse zao itsapa tombotsano soa hiankinako ami e. Itantehy tam-Janahary amizay Samso i. Henteo zao n-Janahary ka mba omeo hery hafatsatsahy aminjay toy avao. Le natozy Samso mare bibiky tam tia iaby amizay tombotsano iny ka le nikopaky tamindrozy aby teo tsany bevata iny. Ni maty tao iaby Samso noho tafilisy teo rey. Natan-Janahary naharebaky tafilisy reo Samso. Mandilatsy ty nimaty Samso tam fahavelo iny ty nimaty tam nahafaty azy iny. Rilongoko, ty herin-Janahary avao ro hanjebahatsika ty devoly. Azo tsika hery io lafa tsika ro manoriky no manompo-Janahary. Sary 21. Nanjoaky fanahy raty Jesosy. Tao maro tafara i Gideona noho Samso iny, le nifitaky tam tana Israely reo tao Jesosy. Njay kanjo nifanojo tam lelahy raiky misy devoly zay i. Le nihohoky taloha Jesosy teo lelahy iny, le hui tiasay. Pino valay tsika io Jesosy anak-Janahary farany anabo. Hai fanahy raty ray fahanan-Janahary Jesosy. Nilili Jesosy boaky baka am lelahy iny tao fanahy raty ray, le nilitsy tam kosore tao, ka le nihorododo-mbandavaky misy ranombeo amizay kosore le nimaty any aby. Namotso teo amizay le nanengy ty olo fa manahery be mandilatsy ty devoly Jesosy. Nje ty fanahy raty aza le manenky azy. Ty safan'ny-Janahary, Baiboly le manoro antsika fa Jesosy le mana ty hery aby baka an-danitiany no an-tany etoy. Manahery hanjoaky ty devoly i. Ty fanahy raty le mahery fe azo roahy amy ty anara Jesosy no ty hery ty fanahy masy. Sary 22. Nirinoaky lelahy raty fanahy rey. Njay kanjo nandeha tantsanin-Janahary ta Jerusalema tao Jesosy. Natao ty olo famarota biby fatao soro rey tsanin-Janahary io. Nangorojala ho aindrozy baka amy ty famereverea olo rozy. Fara nivinula i Jesosy tamindrozy safan'ny-Janahary hoe, fa sinoratsy fa ty tsanoko atao tsano fitantehea, fa nareo ke mamaliky azy ho lakato fivonia ty malaso. Nampianatsy tantsanin-Janahary teo avao Jesosy sananjo. Fe ty ila olo-be jiosy rey, de nila hevitsy hamonoa Jesosy. Injay kanjo i nanontany Jesosy rozy hoe, fa efa baka ie mo ty anaova ao raha ho zao? Sary 23. Nivelonjaiky Jesosy tafara ty nahafaty azy. Nanarama olo hamono Jesosy olo-be jiosy reo. Finanjiky tandaky roa teny Jesosy le nimaty teo. Fa tam ty fahatelo andro, le nifohazin-Janahary ho velonjaiky ie. Namian-Janahary hery hanjebaha ty faty Jesosy, le tsy mety maty sasy ie. Ty fivokara ho velonjaiky le manambara fa anan-Janahary vata ie. Hui tiasa Jesosy tam panoriky azy reo. Fa namea iaby ty fahefa-an-danitiany no an-tany etoy. Kandenana reo ataovy mpianatsy tany aby toy. Atoro areo azy ze raha iaby nandiliako anareo, le ampidareo azy, fa zao hiaraka am areo avao sanandro. Naharebaky ty hakeo noho ty faty Jesosy. Ka ho aize manoriky azy, le amian-Janahary fanahy masy, soa havy azy ho tian-Janahary ka hanoriky ty safà e. Ndao tsika ho tea no hanoriky Jesosy Kristy, le ho vela anatytsika ao ie. Havelo vaovao baka am-Janahary ty havelo miaraka am Jesosy. Ka havelo zay azy tsy misy fitapera iny nje tsika ro maty.
Zay fanambara soa zay toko ho rety olo iaby io. Sary 24 ty maramilan-janahary. Jesosy nanjebaky ty devoly. Le namay heriketsika so hitsanga hamaly ty devoly reky tsy tiasa raty e. Fe tsy afaky manao raha zay tsika laha tsy pare hialy, manahaky miaramila amy sary eo, pare hialy rozy. Ty voaloha mare, le mila manambara ty mikasiky ty hatonjanahary tsika no miay azy. Mila tatsika manahaky asa santira io zay, le anisientsika avao njaenjaie ty ombatsika. Toko mitia ty hafa tsika le manao ty mety avao. Fa ze raha soa vetsevetse, volany no hataontsika le miaro antsika amy ty asa raty manahaky ty asa vy miaro tsatsa io. Toky ho pare hanambara ty vaovao mahavariaky Jesosy amy ty hafa tsika, manahaky miaramila mikirary fa pare hialy io. Raha zay le mandomba tsika hitsanga hamaly ty devoly noho miaro ty tombotsika tsy handeha gebo ka hikalitsoky. Toky matoky ke tsika fa Jesosy le fa nimaty nisoloantsika iaby ka nahavototsy antsika amy ty hery ity devoly noho ty hakeo. Zay ro fiaro hiarantsika amy ty sata i devoly. Devoly io le ta hitsapahevitsy antsika avao so hanao ty tsy mety tsika. Safety ho torotoroa ty mikasiky antsika. Ty safanjanahary le manoro antsika fa Jesosy le fa nahavitsy ty mpanorika azy aby ho afaky hakeo. Le je mpanorika azy aby le fa hobotsy amy ty faty ka homba amy ty havelo tsy mety tapitsy. Ty fahaia zay le mampilamy ty vetsivetsy ty mpanorika azy manahaky maramila manao satsoby io. Mesy ty fanay ty safanjanahary, tsy ino zay fa hatonjanahary iny. Ty safanjanahary avao ro ahafaty mpanorika aby hanoritory ty vandy i devoly io. Baka amizay, le toko hitanteha amy janahary tsika, manoroky ty valy ty tatehintsika ine no midary ty lily e. Lafa tsika ro manao izay, le harebaky ty devoly, ty hakeo no ty faty tsika iaby io. Foto e, fa nataonjanahary harebaky tsika lahe. Beso